Rezultadu 100%, mas interasaun ida-ne'e mak di'ak. Interasaun ida-ne'e mak nesesáriu tebetebes. Ita fiar malu, fiar malu ne'e hanesan ne'e. Ohin mós temi, oinsá mak ida-ne'e, oinsá mak ami iha nasionál bele iha fali kraik. Ai, ne'e mós halo ha'u komplikadu uitoan. Ha'u ne'e São Tomé. Ami-nia padroeiru Santo António, mas ha'u sei São Tomé ne'e, haree mak fiar. Ne'ebé oinsá mak nasionál ne'e bele tama tiha, bá fali PDM, tiha. Ne'e buat ruma la iha karik, ou buat ruma la di'ak karik. Ne'e ka lae, ne'ebé ita fiar, fiar malu ne'e, fiar ne'e ka lae, ita ko'alia ba malu, hodi. Maibé, agradese tebes ba imi-nia inisiativa ida-ne'e. Kontente tebes imi mai, barak fila tiha ona, mas, favór ida. Iha prosesu dezenvolve ekonomia Timor-Leste, imi maka atór mais importante. Governu atu loke de'it dalan. Imi mak tenke la'o, tenke halo. Ita sei diskute nafatin. Ita ko'alia turizmu komunitáriu, la'ós tinan mai ne'e ema atu tama ona, tama ona. Tama ba hela ne'ebé? Ne'e ka lae, ne'ebé neineik, kada munisípiu. Haree fatin ne'ebé mak di'ak iha ne'ebá, halo. Halo iha tasi-ibun, halo iha foho-leten, foho-lolon.